Merhaba, bu videomda korku kavramı ve unsurları üzerine yerli ve yabancı korku filmleri ve bunların nitelikleri, farkları ve kalitesi üzerine konuşacağım. Aynı zamanda iki önemli korku unsuru olan büyü ve cin kavramından bahsedeceğim. Bu video, içerdiği bazı görüntüler ve anlatımlar sebebiyle hassas kişiler için rahatsız edici olabilir. Bu şartlarda anlaştıysak, gelin içeri. Korku, avcı ve toplayıcı olduğumuz zamanlardan bu yana bizi hayatta tutmak için geliştirdiğimiz en temel duygularımızdan biridir. Herhangi bir tehdit unsuru olduğunda, uyarıcı bir tepki olarak açığa çıkan yaşamsal bir mekanizma. Hayvanlarda da çeşitli şekillerde bulunan saldır ya da kaç tepkisi olarak adlandırılan bu mekanizma tetiklendiğinde, karşımızdaki tehlikenin niteliğine göre bir tepki veririz. Diyelim ki yalnız başınıza ıssız bir yolda yürüyorsunuz. Aniden önünüze bir çocuk atladı. Bu durumda ilk tepkiniz korkmak olacaktır. Fakat onun size zarar veremeyecek bir şey olduğunu hemen idrak ettiğinizde yatışacaksınız. Belki korkunun yerini kızgınlık alacak. Fakat aynı senaryoda önünüze bir boz ayı çıkarsa kaçabileceğiniz kadar hızlı kaçacaksınızdır. En yalın haliyle korkuyu bu örnekteki gibi deneyimleriz. Fakat korkunun onlarca türü ve nedenleri vardır. Üstelik kişiden kişiye de değişiklik gösterir. Yani hepimiz aynı şeylerden veya aynı nedenlerden korkmayız. Birçok farklı duyguyla birlikte sahip olduğumuz bu korku duygusu aslında bizim için hem gerekli hem de oldukça rahatsız edicidir. Bazen korkmak en büyük avantajımız olurken bazen de zaafımızdır. İşte bu zaafımız sinema sektöründe korku türündeki filmlerle yıllardır kullanılıyor. Yani biz öyle kompleks bir canlıyız ki bilerek ve isteyerek korkmak için film izliyoruz. Korku türü sinemada en ilgi duymadığım türlerden biridir. Fakat insanların neden korku filmi izledikleri ve kendilerini bilinçli olarak rahatsız ettikleri de konuşmaya değer bir konu. Bence bunun sebebi insanın deneyim pratiği ihtiyacından kaynaklanıyor. Örneğin Sigmund Freud'a göre rüyalar, gerçek hayatta yapamadıklarımızın veya yapmak istediklerimizin bir pratiğidir. Rüyada güvenli bir ortamda olduğumuz için zihin her türlü riski alır ve kendimizi ejderhalarla savaşırken bile görebilmemize olanak tanır. Aynı şekilde korku filmi izlemekte, o filmdeki korku unsurlarını sinemada ya da televizyonunuzun veya bilgisayarınızın başında, yani güvenli bir ortamda deneyimlemenizi sağlar. Gördüğünüz bir kabus da sizi korkutur. Fakat uyanınca bilirsiniz ki o şeyler gerçek değildi. Film izlerken de aynı şekilde o korku unsurlarının bir sinema ürünü olduğunu içten içe bildiğinizden tolere edilebilecek bir seviyede korkarsınız ve beyniniz bunu kaldırabilir. Fakat korku unsurları da kültür ve medeniyete göre değişkendir ve burada inançlar devreye girer. O yüzden biz Türkler genelde vampirler, kurt adamlar gibi unsurlardan pek de korkmayız. Çünkü bizim kültürümüzde yer almayan varlıklardır. Fakat inançlı biri için içinde cinler olan filmler çok daha korkutucudur. Ayrıca korku filmlerinde empati duygumuz da devreye girer ve içten içe şu duyguyu yaşarız. Ölecek veya zarar görecek olan ben değilim. İzlediğiniz o karakterin yakında muhtemelen öleceğini bilirsiniz ve kendinizi ondan soyutlayarak onun başına gelecek olan şeyi beklersiniz. Ama örneğin bir testere filmi izlerken yaşadığınız şey çok farklıdır. Burada yaşadığınız şey korku değil, gerilimdir. Korku ve gerilim duygusunu birbirinden ayırmamız gerekiyor. Her korku filmi gerilim içerir fakat her gerilim filmi korku değildir. Gerilim filmleri daha çok korkularımıza değil, empatimize odaklanır. Kendimizi kurbanın yerine koyarız ve benim başıma gelseydi ne olurdu şeklinde düşünüp geriliriz. Testere filmleri ve benzer türleri bu yüzden insanlar üzerinde etkilidir. Çünkü beynimizdeki ayna nöronları karşımızdaki karakterin düştüğü çaresizliği bize de yansıtır ve kendimizi o çaresizliğin içinde tasavvur etmemize yol açar. Korku sadece sinemada değil, bilgisayar oyunlarında da kullanılan bir unsurdur. Bilgisayar oyunlarında yaşanılan deneyim, bir korku filminde yaşanılan deneyimden kat ve kat daha fazladır. Çünkü oyun oynarken o ambiyansın içine daha fazla girersiniz. Karakteri siz kontrol ettiğiniz için tüm sorumluluk size aittir ve beyniniz sizi film izlerken tuttuğu o güvenli alandan çıkarıp korkuyu daha yüksek oranda deneyimlemenizi sağlar. Yine onun bir oyun olduğunu bilirsiniz fakat korku unsurunun içine sinemada olduğundan daha fazla girmişsinizdir. Sinema tarihinin ilk korku filmi 1896 yılında sinemanın gelişmesine öncülük etmiş Fransız illüzyonist ve yönetmen Georges Méliès tarafından çekildi. Şeytan Kalesi adlı bu film ilk korku filmi olarak tarihe geçti.
Yarasanın şeytana dönüştükten sonraki insanlığa hükmetme arzusuyla yaptıklarının anlatıldığı 3 dakikalık bu film, günümüz korku filmlerine öncü oldu. Gelelim yerli korku filmlerine. İlk yerli korku filmi, Aydın Arakon'un yönettiği Çığlık filmidir. Daha sonra Drakula İstanbul'da ve Şeytan filmleri bunu takip etti. Acımasız olmak istemiyorum ama korku filmlerinden çok komedi filmi tadında olan bu dönem filmleri, dünyadaki diğer örneklerinin bir uyarlamasıydı. Bazı şeyleri dönemine göre değerlendirmek lazım. Bugünden baktığımızda bambaşka görünen şeyler, çıktığı dönemlerde binlerce insanı etkisi altına almış olabilir. Günümüzde korku filmi denince akla 2 büyük isim geliyor. Siccin ve Dabbe serileri. 6 filmden oluşan her 2 seride adeta kategorinin ezeli rakipleri konumundalar. Dabbe ve Siccin serilerinden bahsetmeden önce bu serilerin çoğunlukla ortak noktası olan ve filmlerinde bolca kullanılan cin ve büyü kavramından ve korku yönünden neden bu kadar etkili olduklarından bahsetmek istiyorum. Bilirsiniz, klasik yerli korku temasında birine büyü yoluyla cin veya cinler musallat edilir ve o kişinin bazı yetkin kişiler tarafından kurtarılmaya çalışılmasına tanık oluruz. Peki nedir bu büyüler ve cinler? Büyüler hakkında daha önce detaylı bir video hazırlamıştım. O yüzden büyü konusuna çok fazla değinmeyeceğim. Dilerseniz o videomu izleyebilirsiniz. Büyü oldukça kadim bir uygulamadır ve tarihi en eski uygarlıklara kadar gider. Büyücülüğün doğuşu pek çok otoriteye göre Babil İmparatorluğu'na uzanır. Büyücülük İslam'dan önce Araplarda, Rumlarda, Hintlilerde ve Mısırlılarda da oldukça yaygındı. Büyü ve sihir ilminin zirve noktası olarak da Musa peygamber dönemi gösterilir. Büyü, tabiatüstü gizli güçlerle ilişki kurarak yahut kendilerinde gizli güçler bulunduğuna inanılan bazı tabii nesneler kullanılarak zararlı, faydalı veya koruma gayeli bazı sonuçlar elde etmek için yapılan işler şeklinde tarif edilebilir. Büyünün kökenlerine inmeye kalktığımızda bizi farklı kültür ve anlatılarda farklı isim ve vasıflarla bulunan Harut ve Marut hikayesi karşılar. Harut ve Marut kelimeleri Kur'an'da Bakara suresinin 102. ayetinde geçer. Bazı hadislerde nakledilen tarih ve tefsir kitaplarında ayrıntılı bir biçimde yer alan Harut ve Marut kıssası farklı isimlerle İslam'dan önceki inanışlarda da görülür. Kur'an'da Harut ve Marut'tan şöyle bahsedilir. Onlar Süleyman'ın hükümranlığı hakkında şeytanların uydurup söylediklerine uydular. Gerçek şu ki Süleyman kafir olmadı. Fakat şeytanlar kafir oldular. Çünkü insanlara sihri Babil'de 2 meleğe Harut'la Marut'a indirileni öğretiyorlardı. Halbuki bu 2 melek biz ancak imtihan vasıtasıyız. Sakın küfre sapma demedikçe hiç kimseye bilgi vermezlerdi. Fakat onlar bu 2 melekten karı ile koca arasını açacak şeyleri öğreniyorlardı. Oysa Allah'ın izni olmadıkça onunla hiç kimseye zarar veremezlerdi. Yine de kendilerine fayda sağlayanı değil, zarar vereni öğreniyorlardı. Andolsun onlar bunu satın alan kimselerin ahiretten nasibi olmadığını çok iyi biliyorlardı. Karşılığında kendilerini sattıkları şey ne kötüdür, bir bilselerdi. Harut ve Marut kelimelerinin menşeiyle ilgili çeşitli görüşler var. Bazı araştırmacılar Harut ve Marut'u ilk defa Zerdüştiliğin dini metinlerinde geçen Haurvatat ve Ameretat'la aynı sayar. Diğer yandan Enok kitabının Slavca nüshasında Elohim'in Enok'un kitabını korumaları için görevlendirdiği 2 melek olan Ariuk ve Mariuk, Harut ve Marut'un bir versiyonu olarak düşünülür. İslami literatürde Harut ve Marut hakkında nakledilen rivayetlerin çoğu az farkla geç bir Yahudi tefsir kitabı olan Midrash Avkir'de de bulunur. Buradaki rivayet kısaca şöyledir. Tufandan sonra putperestliğin hala sürmesi Elohim'i kızdırır. Şemhazai ve Azael adında 2 melek, Tanrı'ya insanı yaratmasının kötü olduğunu söylerler. Çünkü insanlar yeryüzünde bozgunculuk yapmışlardır. Bu 2 melek, yeryüzüne indiklerinde insanlar arasında Tanrı'nın hükmünü yayacaklarını vaat edince, Tanrı onları yeryüzüne gönderir. Dünyaya indikten sonra Şemhazai, Ester adında güzel bir kıza rastlar ve ona aşık olur. Ester, kendisini semaya çıkaracak olan Tanrı'nın adını zikretmeyi öğretinceye kadar Şemhazai'ye teslim olmayacağını söyler. Bunun üzerine Şemhazai, Tanrı'nın adının nasıl zikredileceğini ona gösterir ve Ester bu ismi zikrederek semaya yükselmeyi başarır. Tanrı kendisine ulaşmak için çaba sarf eden Ester'i mübarek kılar ve onu yıldız haline getirir. Şemhazai ve Azael ise insan kızlarıyla evlenirler. Enok'ta anlatıldığı şekliyle hikayenin geri kalan kısmına bakılırsa bu melekler insanlara sihri öğretirler. Ahmet bin Hanbel'in El-Müsned'inde Abdurrahman bin Ömer'den nakledilen bir hadise göre Hazreti Adem Allah tarafından yeryüzüne indirildiğinde melekler Allah'a
Bizler hamdinle seni tesbih ve takdis edip dururken yeryüzünde fesat çıkaracak, orada kan dökecek insanı mı halife kılıyorsun derler. Allah da onlara sizin bilemeyeceğinizi herhalde ben bilirim der. Melekler kendilerinin Adem oğlundan daha itaatkar olduklarını söyleyince de Allah yeryüzüne göndermek üzere aralarından 2 melek seçmelerini ister. Harut ve Marut seçilerek yeryüzüne indirilir. Zühre çok güzel bir kadın suretinde karşılarına çıkınca melekler ona sahip olmak isterler. Kadın da Allah'a ortak koşmaları şartıyla tekliflerini kabul eder. Melekler bunu reddeder. Bunun üzerine kadın bir çocuk getirir ve onu öldürmelerini ister. Melekler bunu da kabul etmez. Daha sonra kadın içki getirir ve bunu içerlerse tekliflerini kabul edeceğini söyler. Melekler içkiyi içip sarhoş olunca kadınla zina edip çocuğu öldürürler. Ayıldıklarında kadın daha önce kabul etmedikleri her şeyi sarhoş olunca yaptıklarını onlara hatırlatır. Meleklerden dünya veya ahiret azabından birini seçmeleri istenince dünya azabını seçerler. Bahsi geçen bu dünya azabı da kıyamete kadar saçlarından baş aşağı bir şekilde asılmalarıdır. Din, mitoloji ve İslam kategorilerinde kitaplar yazan Ekrem Sarıkçıoğlu ise Babil'de Harut ve Marut'un melekliği meselesi isimli makalesine göre büyüden Yahudi halkını korumaya çalışan Harut ve Marut, ahit sandığını taşıyan rahiplerdir. Melek unvanı müteşabihen kendilerine verilmiş mabet görevlileridirler. Bunlar Yahudilerin sürgün döneminde Babil medeniyetinde görevli, cemaatlerini büyücülüğe karşı korumaya çalışan bilge kişilerdi. Özetle büyü adı verilen bu menfur kuvvetin Babil döneminde ortaya çıktığına ve insanlara büyünün bu 2 varlık tarafından öğretildiğine inanılıyor. Büyünün kökenlerine ve ortaya çıkışına değindiğimize göre büyüyle bağlantılı bir diğer unsur olan cinlerden bahsedelim. Cinler hakkında kutsal metinlerde, hadislerde ve tefsirlerde bir hayli bilgi vardır. Tıpkı büyü gibi oldukça eskiye dayanır. Cinlerin hacmi ve kütlesi olmayan, bu alemden başka bir boyutta yaşayan varlıklar olduğuna inanılır. Örtmek, örtünmek, gizli kalmak anlamındaki cen kökünden türeyen bir isim olup, örtülü ve gizli şey manasına gelir. Cin kelimesinin melekleri de kapsayacak şekilde insan türünün karşıtı olan görünmez varlıklar için kullanılan genel bir anlamı da vardır. Antik Roma ve Yunan'da başka bir biçimde ruhlar veya yarı tanrı olarak görülmüşlerdir. Sokrates'e göre cin bir iç sestir. Hristiyanlıkta ise onlar düşmüş meleklerdi ve kötülüğün gücüydüler. Eski Mezopotamyalılar dünyanın birçok cinlere ev sahipliği yaptığına inanıyorlardı. Keldani mitolojisinde 7 cin Şedu olarak biliniyordu. Kraliyet saraylarının koruyucu cinleri olduğuna inanılıyordu. İnsanlar tarih boyunca Tanrı dışında görülmeyen olağanüstü başka varlıklara da inanmışlar. Çeşitli devirlerde ve coğrafi bölgelerde bu varlıkların iyilerine ve kötülerine değişik isimler vermişlerdir. Bunlar bazen tanrılaştırılmış veya ikinci dereceden tanrısal varlıklar olarak görülmüş. Bazen de insani özellik ve nitelik içinde düşünülmüş. Yahudilik ve Hristiyanlıkta bile birbirlerine karıştırılmıştır. Cinlerin mahiyetleri, değişik varlık kalıplarına girerek görünmemeleri, barındıkları yerler, insanlarla münasebetleri, iyi veya kötü tesirleri ve adlandırılmaları çeşitli ülkelerin dini ve din dışı literatürlerinde geniş bir yer tutuyor. Bir hayli karmaşık ve uzun bir konu olduğu için belki bu konuya başka bir videomda ayrıca değinirim. Yüzeysel olarak büyü ve cinlerin ne olduğunu anladığımıza göre artık korku filmlerine geçebiliriz. Yerli korku filmlerinin ilk 3 örneğinden bahsetmiştim. 1970-1980 yılları arasında Türk sinemasında şeytandan başka korku türüne ait yapım bulunmuyor. Türe ait yeni bir korku denemesi 90'lı yıllarda geldi. Kutlu Ataman'ın Karanlık Sular adlı filmi, vampirlerden söz eden ama yönetmene göre bir vampir filmi olmayan bir yapımdı. Kutlu Ataman, Karanlık Sular'da vampirlerden söz etmekten kaçınırken hepimizin vampir olduğunu, herkesin herkesi sömürdüğünü ifade eder. Bu anlamda film alt metin olarak neoliberal politikaların etkisini arttırdığı 90'lı yılların başında dönemin toplumsal ve ekonomik yapısını eleştiren bir ideolojik duruşa sahiptir. 2000'in ortalarına kadar Türk sinemasında korku filmleri oldukça seyrektir. Fakat 2004 yılında Türk film endüstrisinde korku türünde küçük bir patlama yaşandı ve devam eden yıllarda korku türüne ait yapımlar arka arkaya gösterime girmeye başladı. Türün canlanmaya başladığı bu dönemde ilk olarak 2004 yılında Yağmur Taylan ve Durul Taylan'ın yönettiği ve Doğu Yücel'in Hayalet Kitap adlı romanından sinemaya uyarladıkları Okul filmi çekildi. Aynı yıl Orhan Oğuz Büyü adlı filmi çekti. Büyü, Okuldan farklı olarak dinsel ögeler içeren 2000 sonrası dönemin ilk filmiydi.
Daha sonra Hasan Karaca da oyuna dahil oldu ve 2005 yılında Dabbe serisinin ilk filmiyle çıka geldi. Takip eden yıllarda Araf, Gen, Gomeda, Musallat gibi filmler piyasaya sürüldü. Ülkemizde korku filmleri bu şekilde ağır adımlarla gelişmeye çalışırken, yabancı korku sinemasında 73'te The Exorcist ile başlayan rüzgar, The Texas Chainsaw Massacre, Halloween, A Nightmare on Elm Street, Ringu, Friday the 13th gibi filmlerle şaha kalkmıştı. Alfred Hitchcock ve Roman Polanski gibi başarılı yönetmenler, gerilim ve korku türünün sinema dünyasında değer kazanmasını sağladı. Yerli korku sinemasındaysa Hasan Karacadağ'ın görece başarılı ilk denemelerinden sonra giderek seviyeyi yükselttiğini söylememek haksızlık olur. Özellikle 4. Dabbe filmi olan Dabbe Cin Çarpması filmi, benim gibi türe ilgisi olmayan birine göre bile iyi sayılabilecek bir filmdi. Hasan Karacadağ'ın bana göre korku sineması anlayışında bazı doğruları ve yanlışları var. Doğrularından biri, Anadolu'nun değişik yerlerinden anlatılmış bir takım hikayeleri, dilden dile geçmiş söylentileri, yaşandığı iddia edilen bir takım olayları toplayıp filmleştirmesi. 4. Dabbe filmi de böyle bir hikayeyi konu almıştı. Hep cinler üzerinden mi korkutacaksınız eleştirisine her ne kadar biraz katılsam da aslında bunda bir beis görmüyorum. Yaşadığımız coğrafyanın kültüründen unsurlar üzerine film yapmak oldukça doğal bir durum ve Hasan Karacadağ bunu en iyi yapan yönetmenlerden biri. Eleştirdiğim noktaları ise filmleriyle ilgili spekülatif haberlerin yayılmasını sağlaması ve gülünç duruma düşüren pazarlama stratejileri. İşte Dabbe filmi çekimlerinde seti cinler bastı, oyuncuların başına bakın ne geldi gibi haberler. Ve mesela Karacadağ'ın Dabbe Zehri Cin filminden korkmayana $10.000 ödül vereceğim şeklinde ciddi bir yarışma düzenlemesi gerçekten trajikomik. Seyirciler arasından seçeceği 10 kişiyi özel bir aygıta bağlayarak beyin dalgalarının ve kalp atışlarının değişimini izleyeceğini, film sonunda sonuçları karşılaştırarak beynin korku bölgesinde herhangi bir değişim görülmemesi durumunda testi geçen 10 kişiye $10.000 ödül vereceğini söylemişti. Sevgili Hasan Karacadağ, beyin dalgaların arkandan gelip omzuna dokunduğumda bile değişir. İnsanların filmlerinden korkmalarını beyin dalgalarına göre değil, izledikten sonraki yorumlarına göre değerlendirmelisin. Ki zaten filmlerinde gösterdiğim varlıklara inanmayan insanlar için ortada korkulacak bir şey yok. Bu yüzden jumpscare sahnelerle, manyetik bir alana maruz kalıp bozulmuş teyp kasetlerinin çıkardığı ses efekti gibi konuşan cinlerle ve karman çorman ses efektleriyle korkutmaya çalışıyorsun. Nacizane tavsiyem bunların üstünden bir kez daha geçmen. Bir de bak sonraki filminde bir değişiklik yap, cinler normal İstanbul Türkçesiyle konuşsun. Bir de öyle dene. Neyse şaka bir yana, yanlışıyla doğrusuyla bana göre Dabbe serisi giderek kendini geliştiren bir seri. Umarım daha da iyi yerlere gelir. Öte yandan Siccin serisi ise bana göre Dabbe serilerinden geride. Üstelik daha büyük bütçelerle yapılmasına rağmen. Siccin serilerinde daha çok Hollywood etkisi görülüyor ve ünlü oyuncuların yer alması tersine bir etki yaratıyor. Hasan Karacadağ'ın bana göre doğru yaptığı şeylerden biri de bu bence. Filmlerinde çok az ünlü oyuncunun yer alması. Bu tip pek bilinmeyen oyuncular yerli korku filmlerinde çok daha gerçekçi bir etki yaratıyor. Aşk veya komedi dizilerinden tanıdığımız oyuncuların bir yerli korku filminde oynaması gerçekçiliği baltalıyor. Tüm bunların dışında içerisinde cinler olmayan başarılı sayılabilecek yapımlar da var tabii ki. 2015 yapımı Baskın filmi her ne kadar düşük puan almış olsa da bana göre gayet iyi bir filmdi. Umarım bir takım klişeler ve yanlışlar düzeltilir ve yerli korku sineması çok daha iyi yerlere gelir. Aslında konuşulacak daha çok şey var fakat bu videonun da bir sonu olmalı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.